لله، نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. Bann frer ek bann ser, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, lexplikasion pou azordi, se plito enn refleksion ki nou fer ansam antan ki mizilman. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, plizier lexanp li finn done pou montre kouma sa oummat la, se enn oummat ki soude. Enn a lot, nou ed nou kamarad. Nou relie avek nou kamarad, avek nou frer, avek lapersonn, let imin. Par kwa? Par iman ki ena dan nou leker. Li kapav pa mo vwazin, li kapav pa mo fami, li kapav pa res dan mem landrwa avek mwa, me seki relie nou, sa koneksion ki nou ena la, se koneksion iman ek Lislam. Nou krwar dan enn sel ilah. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir ki bann krwayan antre zot, zot kouma enn bounyan, enn batiman solid. Parey kouma sa bann blok la finn mete akote, vedir finn met li koste, afin ki sa miray la, enn miray ki solid, finn met so siman pou kol li ansam. Parey koumsa mem Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou lexanp de sa oummat la. Zot parey kouma sa bann blok ki finn azoute enn a lot la. Nou konn tre bien, bann frer ek bann ser, seki pe pase atraver lemond. Nou pa kapav pas insansib a sa. Nou tou ki la, nou servi rezo sosio, nou gagn bann nouvel ki pe deroule dan seki apel Palestinn, dan Gaza. Enn mizilman fodre pa li vinn enn kikenn ki, kouma dir, li pe get bann foto, li pe get bann video, li pe lir bann lartik lor la, pou kelke minit so leker finn bouze, answit li pa fer okenn refleksion ladan. Li pa sanz nanye dan li. Li pa fer tadabbur lor limem, oubien kouma mo kapav aport mo kontribision pou retir sa problem ki bann mizilman pe fer fas la. Premierman, bann frer ek bann ser, mo rapel momem an premie, ek bann frer ek bann ser ki pe tande e ki pou tande apre, Rabbul Alamin li dir, "وما بكم من نعمة فمن الله." Napa ena okenn bienfe, napa ena okenn faver ki nou finn gagne, exsepte ki sa li vinn depi kisannla? Allah Rabbul Alamin. Ninport ki faver, bann frer, ninport ki faver. Ki nou fek manze la? Delo nou fek bwar la. Sekirite nou finn pran, vedir an semin nou finn vinn masjid. Ninport ki bienfe, ninport ki, vedir, kiksoz ki nou pe profite de sa, li vinn depi Allah subhanahu wa ta'ala. Sa ler ki nou pe respire la, loksizenn ki nou pe respire, e tou, tou seki apel tou, bann sak enn bienfe ki nou pe gagne, li vinn depi Allah subhanahu wa ta'ala. Mintnan, pou sak bienfe ki nou gagne, ki nou sipoze fer? Ki nou sipoze fer? Remersie Allah pou sa. Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone. Mem kan ti remersie, nou pou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, sa li pa pou sifi. Sa li pa pou sifi, bann frer. Alor, premie pwin ki avek nou, sakenn bienfe ki nou pe zwir, nou pe profite de sa, sak faver, kone ki li vinn depi Allah subhanahu wa ta'ala. Si nou bien servi li, e nou enn kikenn ki ena lagratitid dan nou, inshallah, vedir, nou pou ena enn semin sorti kot Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan soura Abasa, li dir, "فلينظر الإنسان إلى طعامه." Ki let imin, li gete enn tipe konsernan bann nouritir ki li manze, e li reflesi kot sa li sorti. Anna sababna al-ma'a sabba. So lorizinn sa manze la, se li vinn depi sa delo lapli ki Allah Taala li finn fer desann an abondans depi lesiel. Thumma shaqaqna al-arda shaqqa. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn fer later fann, afin ki seki sorti depi ladan, se bann plant. Fa anbatna fiha habba. E nou finn fer pouse bann lagrin, kouma dible, may, ek lezot variete, seki sorti. Wa inaban wa qadba. Allah subhanahu wa ta'ala finn fer bann rezin, finn donn nou bann rezin, ek lezot bann kiksoz ki bann, vedir bann betay, bann bet zot manz sa. Vedir bann espes kouma bann lerb koumsa. Wa zaytunan wa nakhla, Allah Taala li finn donn nou seki apel osi zoliv ek bann pie tam. Wa hadaiqa ghulba, li finn donn nou bann verze ranpli avek bann pie. Nou gagn tou kalite kiksoz ladan. Wa fakihatan wa abba, nou gagn tou kalite fri, variete de fri. Letchi, longann, mang, pes, pom, zoranz, tou seki nou kone bann fri. E osi, li donn nou, vedir, bann lerb pou ki bann zanimo zot manze, mata'an lakum wa li an'amikum. E tousala, li reprezant bann bienfe ki Allah subhanahu wa ta'ala, li finn donn noumem, nou, let imin, ek osi bann zanimo ki zot gagn pou manze. Sa se enn parmi bann seri ayat Koran. Seri de bann verse ki Allah Taala pe koz konsernan bann nouritir ki li finn donn nou, nou reflesi lor la. Kot sa li sorti? Kouma li finn vini? Tou kalite groser, kouler, variete, nou pe gagn pou nou konsome, pou nou manze. Tousala, Allah Taala finn amenn sa, premierman, pou nou konsom li, pou nou manz li, pou nou profite de sa, ek osi nou reflesi lor la. Nou pa gagn sa koumsa mem sa. Konbien lagrin ki nou finn mete dan later, li pa'nn pouse pie la. Me konbien nou pa ti expect li pou pouse, Allah Taala finn fer li pouse. Sa li trouv dan kapasite Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Rabbul Alamin dir, "Ya ayyuhan nas, o bann dimoun, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba." O bann dimoun, manz seki Allah Taala finn fer, finn amenn lor later kom halal, bann kiksoz ki li lisit e li bon lor dunya. Allah Taala finn amenn sa pou nou manze, pou nou konsome. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Inna Allaha, sertennman Allah, la yarda anil abdi," Allah Taala li satisfe konsernan so serviter, "an ya'kula al-aklata," kan li manz enn manze, "fayahmadahu alayha," li remersie Allah pou sa. Kan nou manz enn manze, ninport ki manze, nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, nou fer eloz Allah Rabbul Alamin pou sa manze ki li finn donn nou la. Aw yashraba sharbata fayahmadahu alayha. Ninport ki labwason ki li finn bwar, sa finn dekoul, vedir, dan pas par so lagorz, finn rant dan so lestoma, inn satisfe, inn koup so laswaf. Li'nn tir enn plezir dan gagn sa gou de sa labwason la, ki li remersie Allah, ki li fer eloz Allah subhanahu wa ta'ala. Pou sak manze ki nou manze, bann frer. Sak manze. Alor, sa se parol Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Allah li satisfe de sa serviter la. Pou ninport ki kiksoz ki li finn manze. Pou ninport ki kiksoz ki li finn bwar. Sa se kan nou pe gagne, bann frer. A la porte, variete nou ena. Nou fer swa ki mo pou manze zordi. Parski dan nou frizider, ena poul, laviann, ena pwason, ena dizef. Ki nou anvi manze? Nou fer swa. Kouma nou dir, nou fer nene. E, dizef pou manze zordi la. E, bred mem zordi la, parey mem la, pe bizin bisagn ladan. Ou gagn drwa. Allah inn donn nou, nou gagn drwa manze. Me eski nou pe remersie Allah pou sa? Eski nou pe remersie Allah pou sa, bann frer? Ou kone sa kiksoz ki nou fer nene la, la nou. E sa manze reste de zour la, la. Ou pa manz sa la. Dan Gaza, si bann la gagn sa, zot fer Eid. Si bann la gagn sa, zour ki koumadir zot pli, koumadir kapav fete sa. Alor, bann frer ek bann ser, Se sa refleksion la ki nou anvi fer ansam la. Sa refleksion la ki nou anvi fer ansam. Alhamdulillah, faver Allah lor nou. Faver Allah lor nou. Nou al dan bazar, tou kalite nou gagne, tou kalite fri. Tou kalite kiksoz seki nou anvi, nou gagne. Madam, ki to anvi manze zordi? Mo anvi manz poul, tel, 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 tel kari, pas sipermarse, pran zepis, pas bazar, pran, dan 30 minit, 1 er tan, 2 er tan, nou gagn li. E kan nou fini gagn li, parfwa, nou fer komanter, ey, mo gagn zafer ladan. Ti kapav fer li koumsa. Ki Allah Taala li protez nou. Ki Allah protez nou. Bann frer, nou etidie sa evennman la. Enn evennman, nou kapav dir lamazorite parmi nou, nou deza tann li. Me nou refer li ankor. Nou reaprann li ankor, afin ki nou tir leson ladan. Raporte par Abu Huraira, radiyallahu anhu. Li dir, خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات ليلة. Enn fwa, enn nwit, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn sorti. فإذا هو بأبي بكر وعمر. Kan li finn sorti, li finn trouv kisannla? Abu Bakr avek Umar radiyallahu anhu. So bann sikseser la, bann meyer sahaba la. Meyer sahaba, Abu Bakr. Apre Abu Bakr, Umar. Apre Umar, Usman. Apre Usman, Ali radiyallahu anhu. Sa se nou aqida Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dan sa lord la. Trwa meyer dimoun la. Kot ete? An plin lanwit, lor sime. Lor sime, bann frer. فقال, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, finn demann zot, ما أخرجكما من بيوتكما هذه الساعة؟ Ki finn retir zot depi zot lakaz sa ler la, pa dan zot labitid sa? Zot responsab zot. Ki finn retir zot depi zot lakaz sa ler la? Li pa normal. Kan li sorti, li trouv Abu Bakr, li trouv Umar, pa normal sa. قال, bann la finn dir. Sa de la finn dir ansam, ki ete? الجوع, lafin. Lafin finn retir Abu Bakr, finn retir Umar radiyallahu anhu, bann frer ek bann ser. Abu Bakr, kisannla sa? Kisannla Abu Bakr? Parmi bann sahabi ki pli ris. Pena nanye dan so lakaz pou manze. Linn trouv li lor sime, aswar. Li avek Umar radiyallahu anhu. Li dir, "Ya Rasulallah, lafin finn tir nou deor." Kone ki Leprofet dir? قال: وأنا والذي نفسي بيده لأخرجني الذي أخرجكما. Serman lor Allah. Leprofet pe dir, serman lor Allah. Seki finn retir zot depi zot lakaz, samem finn retir mwa zordi. Sa trwa la trouv zot ansam. Mem rezon, ki fer zot lor sime. Pa pou al met dialog. Pa pou al koz foutbol. Pa pou al koz politik. Koumadir, kit responsabilite lakaz, res lor sime. Pou koze, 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 koze. Non. Bann la finn trouv zot lor sime sa ler la, la, akoz pena nanye pou manze, zot pe gagn fin. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "قوموا, leve nou ale. Leve nou ale." فقاموا معه فأتى رجلا من الأنصار فإذا هو ليس في بيته. Li finn al dan direksion enn Ansari, enn abitan Madina. Me selman, sa sahabi la pa ti la. فلما رأته المرأة, kan so madam finn trouv bann la, قالت: مرحبا. Li finn dir bann la, "مرحبا", vedir bienveni. "وأهلا", bienveni, rant, bienveni. Mo kontan pou welcome bann la. فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, le mesaze d'Allah finn dir li, "أين فلان؟" Kot intel? Vedir kot to misie ete? قالت: ذهب يستعذب لنا من الماء. Li finn sorti, li al rod delo pou nou. Li al rod delo pou nou. Kan so madam pe adres zot laparol, vedir Leprofet, Abu Bakr ek Umar, إذ جاء أنصاري. Dan sa moman la mem, li finn aparet. فنظر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وصاحبيه ثم قال. Li finn get Leprofet ek sa de konpagnon la, li finn dir, "Alhamdulillah, ma ahadun al-yawma akrama adyafan minni." Dir tou eloz a Allah subhanahu wa ta'ala, pena personn ki pli onorab azordi ki mwa an term sa, kouma dir, viziter, sa invite ki mo finn gagn la. Get so reaksion. Nou gagn invite, kisannla la? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ek Abu Bakr, Umar. Bann frer, nou konn tre bien nou, kan nou ena bann invite, ena tou kalite invite sa. Nou konn sa bagay la, li kontan manz tel, tel kiksoz, bizin fer tel, bizin fer, kouma dir, meni sinwa. Sa la, li kontan manz inpe koumsa, dapre dimoun. Nou konn enn dimoun, vedir, ena enn gran grad dan lasosiete, stati. Oubien enn fami sort de lwin, ou la terib, konbien bann ane nou pa trouv li. Kalite preparasion nou pou fer la. Misie la pou bizin al drwat, gos, drwat, gos, al rod sa, al rod sa, fer sa vini. Enn lalis meni nou gagne la. Li pran 2 zour, 3 zour pou aste sa. Preparasion la pran 2, 3 zour. Li pe gagn kom kisannla invite la? Dimoun ki pli, Allah pli kontan li. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Abu Bakr e Umar, radiyallahu anhu. Li pe remersie Allah, li donn li sa lokazion la pou gagn bann la kom invite. E hadis la, li kontigne, فانطلق فجاءهم بعذق فيه بسر وتمر ورطب. Li finn amenn deswit, li finn demann la enn grap. Tou kalite tam. Tam fre, tam sek, tam mir, tou enn variete. Grap tam, li finn donn bann la. فقال كلوا من هذه. Pran sa, manz touzour. Vedir, sete sa lantre la. Ena zot lantre. Answit, كلوا من هذه وأخذ مدية, e answit, li finn tir so kouto, li pe ale. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم إياك والحلوب. Li dir, fer atansion, pa koup mouton ki ena dile avek li. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn donn li konsey. Li fini kone la, li. Ki li pe al fer la? Li pe al koup enn zanimo pe vini la. Pou donn bann la manze. فذبح لهم فأكلوا من شاته ومن ذلك العذق. Li finn manze, bann la finn manze depi sa tam, bann grap tam ti done la, e li finn manz depi sa mouton la. فشربوا, e bann la finn bwar. فلما أن شبعوا ورأوا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأبي بكر وعمر. Kan bann la finn fini manze plin vant, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li adres li avek Abu Bakr e Umar radiyallahu anhu, والذي نفسي بيده, celui qui possède mo nafs dan so lame, serman lor Allah subhanahu wa ta'ala, لتسألن عن هذا النعيم يوم القيامة. Zot pou et kestione konsernan sa naim. Ki vedir naim? Sa faver la, sa bienfe la. Le jour du Qiyamah, أخرجكم من بيوتكم الجوع. Zot finn sorti depi zot lakaz, vant vid, pe gagn fin. ثم لم ترجعوا حتى أصابكم هذا النعيم. E zot pa pe retourn zot lakaz, exsepte ki zot finn gout, zot finn pran, zot finn profite depi sa faver ki Allah Taala finn donn zot la, zot pe retourn vant plin. Subhanallah, bann frer. Se enn obligasion lor bann ki posede pou donn Leprofet sallallahu alayhi wa sallam manze. Pou donn Abu Bakr, pou donn Umar. Malgre tou sa la, li pe dir nou ki finn profite de sa manze bwar la, nou pou et kestione konsernan sa. Subhanallah. Kantite refleksion kapav fer. Kantite leson kapav fer. Azordi ou trouv mousalman, bann frer, e donn li invitasion. Donn li invitasion briani dan maryaz. Li manze, li pran sink fwa. Apre sa, li fer komanter. Manze la ti brile, diri la red, pomdeter pa'nn kwi bien, li mal servi mwa, laviann pa bon. Subhanallah. Donn li invitasion pou vinn dan program dan masjid. Program, vinn ekout leson, vinn ekout kozri. Program koumanse boner, pandan manze, program pe kontigne ankor. Ou kone ki ler li vini? Apre trwa rakat faraz, Maghrib fini. Li vinn manze, li souy so labous, li ale, li pa ekout azan, e li pa fer namaz, li ale. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Dernie ayat dan ki soura? ثم لتسألن يومئذ, Surat Takathur. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Answit, le zour di Qiyama, nou pou et kestione konsernan sa bienfe ki Allah Rabbul Alamin finn fer lor nou la. Alor, bann frer, sa aya Koran la, kan li finn desann, bann dimoun finn dir, "Ya Rasulallah, o Mesaze d'Allah, عن أي نعيم نسأل؟" Lor ki bienfe ki pou poz nou kestion koumsa? "وإنما هما أسودان." Kan sertennman, nou pena bel bienfe nou. Ki nou posede koumsa? Bann sahaba pe dir, nou ena zis sa de kiksoz ki nwar la. Ki sa kiksoz ki nwar la? التمر والماء. Se tam avek delo. Bann savan zot dir, kifer finn apel delo nwar, parski delo li pa nwar li, colorless. Parski sitan, zot ti ena kantite tam, tam kouler nwar. La zot pe adres, kouma dir, sa de kiksoz la. Se sa de kiksoz nwar la ki nou ena. Nou ena zis tam avek delo. والعدو حاضر. Bann sahaba pe dir, ek bann, vedir, bann lennmi, zot prezan. Vedir, nou dan enn batay permanan. Nou pe bizin fer batay, nou pe bizin fer jihad. وسيوفنا على عواتقنا. E nou bann zarm, nou bann lepe, li lor nou zepol. Ki vedir sa? Nou pa pe gagn letan pran lepe poz anba. Zarm poz anba, lennmi pe vini. Nou ena zis delo, tam. Eski lor la, Allah pou poz nou kestion la? Ki bann sahaba ki pe dir? Ya Rasulallah, ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Sa zour la, nou pou et kestione konsernan bienfe ki nou finn gagne. Ki bienfe ki nou ena nou? Nou ena bienfe, tam, delo, lennmi pe vini, pe bizin lager avek zot. Zarm lor nou zepol. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, إن ذلك سيكون. Sa kiksoz la la, nou pou et kestione konsernan sak enn bienfe ki nou finn gagne, li pou, kouma, li pou aparet, li pou ena sa kiksoz la. Nou pou bizin reponn pou Allah subhanahu wa ta'ala. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, إن أول ما يسأل عنه يوم القيامة من النعيم. Premie kiksoz ki mwa avek ou, nou pou et kestione konsernan sa, le zour di Qiyama, vizavi bann naim, bann bienfe. Konpran bien, bann frer. Konpran parol la bien la. Bann naim, bann bienfe. أن يقال له, pou dir li, ألم نصح لك جسمك؟ Eski nou pa finn donn twa, nou pa finn gard twa an bonn sante, to lame, to lipie, to lizie, to nene, to zorey, to labous, tou zafer bon avek twa. To pe kapav marse al travay. To pe kapav al travay, to pe kapav tande, to pe kapav pe trouve, to pe kapav pe goute. Tou sa kiksoz la bon avek twa. E ou kone ki li dir deziem? Li dir, ونروك من ماء بارد. E li finn donn twa pou bwar delo fre. Ya Rab. De bienfe ki Allah pe dir la pou kestione. Premie kiksoz ki nou pou kestione la. Nou kit nou lasante pou aster la, la, hein? Parski nou pe koz lor nouritir. Faver lanouritir. Delo fre ki nou gagn pou bwar la, avek tout fasilite. Sa li pe et, vedir, kalifie kom bann premie naim, bann premie bienfe ki nou pou et kestione konsernan sa. Subhanallah. Sa bann zi ki nou bwar la. Sa bann lezot kiksoz ki nou konsome la. Seki ena dan nou frizider. Seki ena dan nou, kouma dir, dan nou plas kot nou gard tou nou bann rasion ki nou aste dan nou lakaz. Parfwa pa gagn letan mem servi li, finn expire, pe bizin pran zete, sitan nou aste an kantite. Nou pa pou et kestione konsernan sa? Sa manze ki nou zet dan plastik poubel toulezour la. Nou pa pou et kestione konsernan sa? Sa manze ki nou fer nene, nou kritik li la. Sa pa mwa, sa mo pa manz sa mwa. Pa bon, bon kiksoz. Lalang tro fite. Pale fin, kouma nou dir. Nou pa pou et kestione konsernan sa? Ki Allah Taala protez nou. Nou tou, bann frer, nou tou ki la, nou bizin arete fer gaspiyaz dan nou lavi. Ti sa dir zot, pou kas pa dan masjid la, oubien lezot masjid. E Larabi kouma ete? Bann dimoun kan manze, bann Arab, sa kan ti manze, enn dimoun manze la, kouma dir nou, kat, sink dimoun manze sa. E boukou, boukou, boukou fer gaspiyaz ladan. E bann oulama, bann sheikh, zot tir kont sa. Boukou dan Larabi. Bann la pran sa manze ki reste la. Zot enn gro poul. Mazinn limem li, li pou manz lamwatie poul la. Antie, mo pe dir ou la, lamwatie. Nou, nou gagn manze konbien zour ladan? Ase bann ki dan Gaza, konbien zour manze gagn ladan, bann frer? Bann la pran li atase kot enn poubel, gro poubel, enn plastik met apar la. Bann dimoun pou vinn pran sa la, pou pase pou al manz sa la. Dan Larabi, pe dir ou la. Atansion, ou krwar dan Larabi la, tou dimoun ris laba. Pena dimoun pov laba. Aster, si nou pe dir ou dan Larabi ena pov, esey imazinn nou la, seki pe tous nou bann frer, nou bann ser dan Palestinn, dan Gaza. Ki zot pou fer sa kalite manze la? Petet, ena kapav fer so walima tou sa. Bann manze ki reste, nou pe zete, ki nou apel bann manze reste, ki nou pa pou manze, nou. Alor, tousala, se bann frer, se bann refleksion ki nou pe fer ansam, afin ki nou, kan Allah pe donn nou, nou pa fer gaspiyaz. Nou remersie Allah pou sak kiksoz ki li pe donn nou. Rekomande pou dir dwa, "Alhamdulillahi alladhi at'amani hadha at-ta'am." Tou eloz a Allah, seli ki finn donn mwa pou ki mo manz sa nouritir la. "Wa razaqanihi", li finn donn mwa sa kom provizion, mo rizq, "min ghayri hawlin minni wala quwwa", san ki pwisans sorti depi mwa. Allah finn donn nou a la porte sa, sa kiksoz la. Get a lepok Covid, dimoun kouma ti pe ale, pe aste. Inn zis tann dir pou ena konfinnman, pou ferme enn ler, enn ler pou ouver, enn ler pou ferme la. Delwil disparet lor marse. Mazinn nou pou bwar delwil. Tou kiksoz, pena. Ki fer sa? Prekosion. Atansion, enn zour mo leve gramatin, mo pa resi gagn mo farata so, mo pa resi gagn mo dipin. Bizin sof dipin manze. Sa prekosion la, nou pe pran. Alor, tousala, bann frer, nou ena pou al rann kont enn zour opre d'Allah, ki Allah Rabbul Alamin ed nou pou nou servi sa bann fasilite ki li finn donn nou la, dan enn fason ki nou pa fer gaspiyaz. Allah subhanahu wa ta'ala. Kan nou gete, bann frer, kouma raporte par Hassan ibn Ahmad, li dir, li ti poz kestion le komandan sa lepok la, sef de bann mizilman sa lepok la, Al-Ma'moun. Li dir li, "Ayyu shay'in fa'idatu as-sawmi fi hikma?" Ki sazes ena ladan, dan nou gard roza? Faqala, "Alima Allahu ma yanalu al-faqiru min shiddati al-ju'i." Allah Ta'ala, li kone soufrans ki bann pov ena kan zot gagn fin, zot pena nanye pou manze. Fa adkhala ala al-ghani, Allah Ta'ala finn met sa lor bann ris, as-sawm, pou zot gard roza. Liyadhuqa ta'ma al-ju'i daruratan, afin ki bann ris zot gout seki apel soufrans, lafin, kom enn nesesite, parski nou oblize gard roza. Roza oblize garde, roza Ramadan. Nou oblize garde pou fer bann ris gout enn tipe seki apel lafin. Hatta la yansa al-faqiru min shiddati al-ju'i. Afin ki bannla zot pa oubliye bann pov par fin ki zot gagne, intans ki zot gagne. Ape trouve bann frer, subhanallah. Parfwa, pa kapav gete. Pe fer rousol, dimoun, ou pa kone, se pa enn dimoun mem sa, oubien enn eskelet sa. Pa pe kone kouma pou pran sa zanfan la, atansion li kas an de. Pena plaser, pena, pena, pena. Mo deza meg mem mwa. Me konpare a bannla, bann eskelet, bann frer. Ya Rab. Bann dimoun ki pe fer sa la, ki zot pou al reponn kot Allah? Bann dimoun ki ena kapasite, ti kapav ede. Nou azordi, kan nou pe get sa, nou pe trouv nou dan tor. Ki mo kapav fer pou donn bannla kiksoz? Bann sef deta pa pou et kestione. Si nou, sakenn parmi nou pe trouv nou dan tor, ki nou kapav fer pou bannla? Kot bann ki ena responsabilite, Allah pou kestionn zot e Allah pou kestionn nou. Alor, bann frer, kan nou pe trouv seki pe pase la, kone ki nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li osi finn pas ladan pou enn sertenn moman. Kone, leprofet, nou esey imazine, nou trouv leprofet, nou kone kot li reste. Mo kone ti dormi lor sime, zis pou trouv li, pou tann li, pou akonpagn li pou al namaz masjid. Ki fer? Parski nou kone enn kikenn meyer insan sa. Me sa lanvi ki nou ena pou leprofet la, akonpagn li, get li, admir li la. Kone ki bann sahaba ti ena plis ki sa. ki nou, nou ena la. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, bann frer, ti ena enn lepok. Pa enn lepok, non, mazorite parti de so lavi, li finn viv dan lamizer. Nou swiv kelke lexanp. Abu Huraira radiyallahu anhu dir, dwa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe dir, "Allahumma ij'al rizqa ali Muhammadin quta." Si pa ti ena manze, ya Allah, fer rizq, seki to pe donn nou, provizion ki to pe donn nou la, la, de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam vinn quta. Vedir li vinn koumsi dir sa manze ki tigit ki nou pou manze la, li donn nou lafors, lenerzi pou nou kapav viv. Parski pa ti ena bel kiksoz pou zot manze. E Anas radiyallahu anhu, li dir, anna Rasul sallallahu alayhi wa sallam lam yajtami' lahu ghada'un wala asha'un min khubzin wa lahmin illa ala da'fafin. Le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam pa finn gagn pou manz dipin ansam avek laviann, kom, vedir de repa. Dezene, midi, avek, vedir dine aswar, exsepte kan ti ena invite kot li. Zis kan ti ena invite kot li, ti pe manz sa. E koumsa mem, li mansione osi, raporte par Abu Huraira, radiyallahu anhu, kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam min ad-dunya, Leprofet finn kit dunya, finn ale, fer wafat, finn mor. Wa lam yashba' min khubzi sha'iri, e zame so vant finn plin avek dipin an orz, vedir bann bon dipin, seki bann lezot ki ti pe manze. E ki pe dir nou la, dipin an orz? Aisha radiyallahu anha, madam Profet pe dir, ma akala alu Muhammadin. Lafami de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pa finn manze aklatayni fi yawmin illa ihdahuma tamrun. Lafami de Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so madam ek so bann zanfan, sirtou so bann tifi, parski so bann garson ti fini mor dan lanfans mem. Bann la pa finn manz de repa dan enn zour, exsepte ki dan enn de sa repa la, bizin ena tam ladan. Pe dir ou pe fer repa avek tam la. Donn lexanp pou nou, hein, kan nou fer iftar. Nou gagn seni gato, oubien si nou pe fer dan nou lakaz, nou gagn nou pla. Enn tam. Li akonpagne, tam la perdi dan sa bann samousa, Half Moon, badia, aouri, gato pima, lot, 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 lot la. Tam la perdi. Bann la, zot fer repa avek tam. De repa ki zot pe manze la, la, ladan bizin enn tam ladan la. Manze avek tam. Fek sit enn evennman la. Sa sahabi la ki demann la lantre, tam. Answit, donn zot enn bouton pou manze. Lamem ki Profet dir, "Thumma latus'alunna", zot pou et kestione konsernan sa. Enn kout koumsa, li finn gagn sa bon manze la pou manze. Raporte ankor par Utba ibn Ghawran plito, li dir ki Leprofet, nou ti pa ti gagn nanye pou manze. Ti ena li avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, akonpagne ek lezot bann sahaba, exsepte feya, bann fey dan pie. Sitan zot manz sa, sa de kwin zot labous la finn koumans plise, finn koumans segne. Sa ki manz fey la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ek so bann sahaba. Koumsa mem, Abu Talha, li dir, nou finn vinn plegne avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, nou finn plegne de kwa? Pe gagn fin. Pe gagn fin, ya Rasoulallah. Wa rafa'na an butunina an hajarin, hajarin. Nou finn lev nou vetman lor nou vant ki ti ena ros. Inn atase avek nou vetman, sitan pe tini nou vant, sitan pe gagn fin. Fa rafa'a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam an hajarayn. Leprofet kan finn lev so vetman, konbien ros ti ena? Ti ena de ros, plis ki bann la. Li dan plis leta ki bann la. Ya Rab, ki Allah Taala pardonn nou, li protez nou. Ki Allah Taala li pardonn nou, li protez nou. E Omar radiyallahu anhu dir, "Laqad ra'aytu Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam yadhillu al-yawma yaltawi ma yajidu daqalan yamla'u bihi batnahu." Li dir, mo finn trouv Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe, vedir enn zour an antie, li pe soufer de fin. Li pa ti kapav trouv mem, vedir, dernie gra tam pou li manze, pou li ranpli so lestoma. Ou kone, bann Arab, tou ka, konsernan seki apel tam la, sa zot manze, kouma nou dir sa? Tou kalite tam, ena. Tam dan Taif, tam dan Madina, bann la konpran sa kiksoz la, zot. Grad de bann tam, ki tam ki meyer pou manze. Pe dir ou la, dernie tam, ki kouma dir, pa manze mem sa. Pe rod sa pou ranpli lestoma la, pa'nn gagne. Omar radiallahu anhu, li pe dir. E Leprofet, Ibn Abbas radiallahu anhu, li dir osi konsernan bann plizier lanwit ti pase kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so lestoma, li ti vid, li ek so lafami pa ti ena nanye, pa ti ena nanye pou manze, sof parfwa zot ti pe manz bann dipin an dible koumsa, alor samem zot ti pe ranpli zot vant. Alor, sa fer nou rapel osi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn pas ladan, ki Allah Taala li protez nou e li ed bann mizilman. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Afdalul a'mali", meyer aksion ki enn dimoun li kapav fer, "idkhalus sururi alal mu'min", se met kontantman, lazwa dan lekrwayan. Fer enn mizilman kontan. Answit, koumsi dire, answit li pou koze la, koumsi dire, ki vedir fer lemizilman kontan? Kasawta awratahu, donn li vetman pou kasiet so lekor. Vedir, nou kouver so nidite, li pena linz. Bann frer, eski nou deza fer sa pratik la? Nou ale enn bo zour, dan lopital plin preser la, nou pran enn bon vetman, enn palto, enn bon tracksuit epe, nou al donn sa sa bann frer ki pena linz la. Oubien bann ki pe res lor vetman la. Ki kalite ou trouv so fizionomi mem sanze, kontantman lor so figir. Oubien enn kikenn ki nou kone, bann pov, mem si pe kapav res dan lakaz tol, oubien dan ninport ki kalite fason zot ete, donn zot enn resanz. Aw sha'abta jaw'atahu, to apez so lafin. To apez so lafin, aw qadayta lahu hajatan, oubien to ed li, to satisfer enn so bann bezwin, to ed li bann nesesite ki li ena. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, meyer aksion, se nou met kontantman dan leker enn krwayan. Nou donn li kouver li, donn li vetman, nou donn li apez so lafin, e nou ed li dan so bann nesesite. Sa se parmi bann meyer aksion ki enn dimoun li kapav fer, e osi li mansione plizier bann aksion ankor, ki meyer aksion opre d'Allah, se, vedir nou met kontantman dan enn mizilman, nou, vedir, nou ed li de bann maler ki li finn touse de sa, de so bann angwas, de so bann stres, nou retir sa e nou ed li dan so dunya. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa, enn dimoun finn vinn kot li, li finn dir, "Ya Rasulallah, o Mesaze d'Allah, ayyun nasi ahabbu ila Allah? Ki dimoun ki pli emab opre d'Allah? Wa ayyul a'mali ahabbu ila Allah? E ki meyer aksion opre d'Allah?" Vedir ki dimoun ki Allah pli kontan li, e ki aksion ki Allah Taala li pli kontan. Li dir, "Ahabbun nasi ila Allahi anfa'uhum linnas." Meyer dimoun, kikenn ki Allah Taala li pli kontan li, se enn kikenn ki pli profitab a bann dimoun. Li pou konsey ou, li pou fer ou kontan, ou pou kontan pou res dan so konpagni, li pou konsey ou. Si ou fer erer, li pou dir ou tel, tel kiksoz, li pou fer ou retourn ver Allah, li pou fer ou fer tawba avek Allah. Li pa pou dekouraz ou. Non, enn kikenn ki pli profitab dan lasosiete. Wa ahabbul a'mali ila Allah, e meyer aksion opre d'Allah, se enn, vedir enn kontantman ki to met dan enn dimoun, wa takshifu anhu kurbatan, to anlev enn maler, enn difikilte pou li, oubien to ed li dan so bann, vedir dan so bann dunya, e osi to repous lafin, lafin de li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, kouma raporte par Ibn Abbas radiyallahu anhu, "Inna ahla ash-shib'i fi dunya", bann ki manze an kantite dan dunya, "hum ahlul ju'i fil akhirati ghadan." Sa bann la mem, bann ki pou afame le jour du qiyama. Kisa ki tom ladan la? Fer koumadir nou manze plin vant, nou vini, nou fini rote tou. Eski nou tom la? Non. Si nou fini manze plin vant, nou remersie Allah. Nou manze, nou vinn namaz, malgre nou vant plin. Nou bizin vinn namaz pou remersie Allah pou sa manze ki li finn donn nou la. Nou oblize dir nou vant inn plin, nou pa pou kapav fer ibadet pou Allah, mo fatige, mo lour, mo al dormi. Sa kalite dimoun la ki pe tom ladan la. Bann ki kan inn manze, premierman, sa fer zot vinn pares pou obeir Allah subhanahu wa ta'ala. Se sa ki Allah pe dir e bann oulama dan explikasion zot dir. E nou dir osi bann ki pe afame, bann ki pe manze, bann ki inn anpes manze rant dan Gaza, bann ki inn anpes manze rant pou sa bann mizilman pov la, bann tibout zanfan la. Bann la si pou tom ladan, inshallah. E nou invok Allah, o Allah subhanahu wa ta'ala, fer bann la parey kouma azordi, zot pe manze, zot pe rasazie, kouma nou dir dan nou langaz, zot pe manze kouma zanimo. Fer zot le jour du Qiyama, demin, mor avek lafin. Pou sa dominer sa soufrans ki zot pe fer lor sa bann dimoun la. Ki a tel pwin, bliye, li ena iman dan so leker. Mem sa, selwi ki pena iman dan so leker la, li pe trouve, li pe revolte. Dan bann parlman, dan bann plas kote ena bann, vedir bann dimoun ki pe vini ONG, pe koze. Ki se enn dominer ki pe fer pou sa bann dimoun, bann pov zanfan, ek bann mama, ek bann dimoun ki pa pe gagn manze dan Gaza. Alor, bann ki rasazie, bann ki manze plin vant, e zot pa remersie Allah, zot elwagn zot avek Allah, e zot fer domine avek bann dimoun, sa bann la, le jour du Qiyama, zot pou bann ki pou afame le jour du Qiyama. Bann frer, nou terminn lor sa hadith la, enn hadith koni, ki enn fwa, enn dimoun pe sorti e so laswaf finn intensifie. Kan enn kot, li finn trouv enn pwi, li finn al dan sa pwi la, li finn pran delo, li finn bwar, li finn kontan. Kan li sort dan sa pwi la, li trouv enn lisien so lalang deor, li pe gagn difikilte pou respire. So lalang pe pas anba dan later imid. Koumadir li pa anvi pran sa delo la dan sa later imid la. Sa dimoun la finn trouv sa. Li dir avek limem, sertennman, mo ti gagn swaf, Allah finn donn mwa delo pou bwar. Sa lisien la, li ti dan mem leta ki mo ti ete fek la la. Li finn fini sorti depi sa pwi la, li redesann andan dan sa pwi la. Sa li fer zefor la. Li pran so soulie, li ranpli sa. Li pran sa soulie la, li atas, li mord sa avek so labous. Li sorti, li donn sa lisien la bwar. Allah Taala finn pardonn li pou sa. Allah finn remersie li, vedir finn aksepte sa aksion la. Li finn pardonn li pou so bann pese ki li finn fer, e Allah Taala finn admi li dan paradi. Lot riwaya, li mansione ki enn madam ki so lavi malprop. Malprop, malprop. Li si parey, li finn vini, li finn trouv enn lisien pe gagn difikilte. E ti ena enn pwin delo kot li pa ti pe kapav al pran sa. Madam la finn pran dan so soulie, li finn donn sa lisien la, par sa aksion la, Allah finn donn li Jannat. Bann savan zot dir. Ibn al-Qayyim li dir, Allah Taala finn pardonn enn kikenn ki finn donn lisien bwar, parski li ti pe soufer de laswaf extrem. Kouma mintnan, selwi ki pe satisfe, selwi ki fin e aswafe, e li pe donn linz parmi bann krwayan. Parmi bann krwayan, bann ki pena linz, pena manze, pena bwar. Alor, bann frer, pena dout ki sak enn parmi nou, kan nou pe get seki pe deroule, pena dout ki nou leker li desire, nou efreye parfwa, atansion Allah fer nou tous ladan, e nou gagn pitie pou nou bann frer. Esey imazinn nou bann frer ek bann ser. Zot konn tre bien, enn mama, enn sel lasiet manze li ena, li pe pas sa a so sink zanfan, bout bout pe pran ladan. Papa, bann papa, pe skip manze, pa pe manze, afin ki so fami gagn sa. Bann zanfan pe al dormi avek larm. Pa akoz inn gagn kriye, inn gagn bate, non. Inn gagn pe per, non. Pe kriye, plere, pena nanye pou manze. Answit fatig finn fer zot dormi. Enn zanfan pe kriye, bann frer. Video pe trouve partou sa. Pe kriye, plere. Li pe dir, "Mo pe gagn fin." Answit li dir, "Wallahi, serman mo pe gagn fin." Ou kone ki enn zanfan pe dir, "Serman lor Allah, mo pe gagn fin." Ya Rab, sa leta la nou'nn ariv nou la. Nou, nou zanfan plere pou pa manze, pou li al zwe. Laba, zanfan pe plere, "Serman lor Allah, mo pe gagn fin." Ki kalite faver nou ete? Ki kalite faver nou ete? E nou, bann sef fami, nou bizin montre nou zanfan. Montre li, get sa. Get sa zanfan la, la pa ena manze pou manze, la, to pe donn twa pou manze, to pe refize, to pe kit to dipin. E met poul. To mama finn leve gramatin, finn frikas poul, finn fer tou kalite kari, finn met burger, finn met isi, laba. To retourn li, twa, to pa manze. Montre li, montre li, fer li gagn leson isi. Sa leson ki nou bizin tire ladan sa. Kouma bann frer, kone ki sak donasion ki nou pe done, se lakseptasion de bann larm, de bann kri ki sa bann mama, sa bann papa, sa bann fami ki pe demande la. Alor, zanfan pe mor. Skelet. Kouma nou ti dir taler la. Bout zanfan, malnitrision. E milie zanfan lor lari, pe galoupe, enn resipian manze ladan. Sa bann manze la, bann frer, ki pe partaze la, la. Nou pa manz sa, nou. Pa manz sa, nou. Tou kalite kitsoz finn melanze, pe donn zot, pe amenn deksi, afin ki bann la amenn sa pou zot fami. Enn lot video ankor ki nou trouve, petet zot get li. Enn ners, pa enn dokter. Plizier bann ti zanfan, zanfan ki pe bwar dile la, bann frer. Ou gagn ti bibron. Bibron la, li santi pti. Ladan ena enn kar dile ladan. Sa ners la, sa dokter la pe bizin pran sa tetinn dile la, pas kot lalev sa ti bout baba la, pou gagn li, fer li gagn gou dile la. Ki fer? Pena ase. Pou bizin donn enn seri de bann zanfan la. Ya Rab. Ya Rab. Sa leta la finn ariv zot. E pou termine, petet zot trouve osi, ou kone, sitan bann dimoun pe mobilize, ki mo kapav fer pou ede? Ki mo kapav fer pou mo ede, ki fer? Parski sa bann zionis la, ki Allah Taala trap zot pli vit posib. Finn bar, ou kone, pa enn faminn ki dan hadis finn fer mansione ki pou ariv enn lepok, lafin de tan, nou tou pou pas par lafaminn. Pa pou ena nanye pou manze. Pa pou ena zanimo, pa pou ena delo, pa pou ena plant, pa pou ena nanye. Me la, sa faminn la ki ete sa, ena manze, pe anpes zot gagn manze. Enn man-made sa. Koumsa ki nou dir, Allah pou trap zot. Allah pou trap zot. Pe anpes manze rantre, exsepte par sertenn bann fason ki pe rantre. Bien limit, limit. Alor, dimoun mobilize, bann frer dan Lezip, lezot bann plas ankor, ki pe fer? Nou gete video la. Pe pran bann boutey plastik, pe pran, ranpli li avek bann grin sek, diri. Zot kapav get video la. Sa frer la pe koze, pe dir, "Ya Rab, twa ki finn fer Nouh alayhi salam navige lor sa bann delo ki to finn amene la." Oubien nou kapav dir, "O twa, Allah subhanahu wa ta'ala, ki to finn fer Mousa alayhi salam dan sa ti keson la, pas par la, atraver Lamer Rouz, larivier Nil, pou al kot sato, to finn diriz li pou al kot pale de kisannla? Faraon. O Allah, fer sa boutey ki nou pe mete la, sa zwenn enn fami dan Gaza, li kapav gagn ti kiksoz pou li manze." Zefor li pe fer, li. Li plas so konfians dan Allah e fer so zefor. Alor, ki Allah Rabbul Alamin, ki nou kapav fer, bann frer, pou bann la? Premierman, nou get noumem an premie. Nou et rekonesan, nou remersie Allah. "Kulu washrabu wa la tusrifu", manze, bwar, pa fer gaspiyaz. E osi, nou inkilke dan nou bann zanfan pou pa fer gaspiyaz. Nou lev nou lame, nou fer dwa. Nou get bann asosiasion ki pli, kouma dir, nou sir ki sa kiksoz ki nou pe done la, la, sa donasion, sa manze ki nou pe done la, li pou al pli vit kot bann la. Parski ena boukou, vedir, li pa pe resi, li stasione enn plas, pa pe gagn rantre. Ki Allah Rabbul Alamin, li ed nou bann frer ek nou bann ser, ki Allah Subhanahu wa Ta'ala aksepte zot kouma enn shahid opre de zot, ki Allah Rabbul Alamin fer sa bann soufrans ki zot pe gagne la pas bien vit lor zot. Allah Rabbul Alamin donn zot parfin Jannah dan dunya mem. Allah Rabbul Alamin donn zot enn gran plas dan Jannah, zot ek zot bann fami. Hadha wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Wa sallallahu ala nabiyyina wa sallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.